Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík February 2025, roibar. Duniyai bórot asé ze tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore goródde zulum ar planor mutallek. Aijjar foila hóbor eéde, zalem terrorist Mog bagir midiya Nerinjarattú aijja binna sóore sóore beci boro hóbor ekkán riliz goijjé, ziyán duniyai bórot asé de tamam Rohingyattú sai baade, hás gorí Bangladecór gormenore fouron etala gorí don beca beci zoruri. Hóbor yíanor mazé foila cúrur mazé leikké de, Arkanot asé de Mog bagire hámla goríbolla hoi Bangladecór Military Intelligence Agency, DGFI ttú muhajire Rohingya kemot asé de Rohingya musolman ókkolore toiyar gorér en hoi boro tuhumot noiya ilzam diyaré Mog bagir midiyattú hóbor yían leikké. Aró hoódde, Mog bagille hámla goríbolla Bangladecór muhajirin Rohingya kem Kutufalongor mazé gurilla jongor torbiyot ókkol musolmanor fuain ókkolore der héng hoi ilzam diyé. Aró 2 din age Indiyar news agency uggúar mazé jútha hóbor yían leikké de, yíanor háwala diyaré ar héçe fothur mazé asé de endilla endilla manúic héng hoi hodún aró maincór nam ókkolore zikir goijjé. Héçe bútore Dil Muhammod namor uggúa maincóre zimmadari diyé hoiyé, ar Ukiyar elakar mazé endilla uggúa boiçók goijjé. Yárbaade ar Bangladecór DGFI r endilla intelligence agency r mitinor mazé yó Rohingyar freedom fighter, ARSA, ar Rohingyar endilla hátiyaror dhai, RSO, endilla ARA, iíno manúic ókkole cámil goijjíl en hoi beci boro boro jútha ilzam ókkol diyaré hóbor yían riliz goijjé. 27 zon foijjonto Rohingyar kemottú Rohingyar jowan ókkol basi loiyé hoiyé foila torbiyotolla. Yárbaade arekkán jútha ilzam diyé de, goto 24 tarík Januarir mazé Busdongor lamar hissá ar Mondhura dhahottú doriyar sáit loiyaré Mog bagi loiyaré Rohingyar freedom fighter loi zibá mukabela óiye, íbayó endilla córikor sañte ittifak goríyaré miliyaré goijjé de hén hoiyó ilzam diyé. Yárbaade aró beci dhoilla jútha hotá ókkol leikké. Foila muhajire Rohingya kemot asé de Rohingyar samaji nomainda ókkolottú ehón ehón Bangladecór gormenore emarjensi yían buzái dibolla beci zorurot óiye. Yárbaade duniyai bórot asé de Rohingyar murobbi, activist, leader beggúnottú. Yárbaade arókkan beci zoruri de, honókkan hotá noóibo de híyan, nogoríbo de híyan, gal maronor mazé notija iín aiyé de. Goto háilla yó endilla uggúa social media mazé video viral óiye, zibár mazé dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé, dhoilla bodhoilla endilla taranna cókol loiyaré, ziínor zoriya aijja notija. Hétolla ducmon húciyar ói zagói, tuáñr zubanottú, tuáñr horkotottú. Hétolla saikolojir sobok mutabek diyán ham tuáñre nogoittó hoiyé de éçe, ekkán tuáñr muúmor planoré, arekkán tuáñr komzuriré. Yárbaade zoruri hóbor óiye de, goto háilla Februarir 1 tarikor mazé zalem terrorist Mog bagir torfóttu arekbar Mongdur uttore asé de Nancong Kunafarare uçí zaibolla buliyaré ordar diyé. Takriban sirif háñzoinna 1.25 baze fán foijjonto thaim asé, 1.25 bazer bútore zodi honikka no zagói de óile kotol goríbo, guli maribó, ar dóri nizaibó goi héng hoi ordar Mog bagir torfóttu emarjensi diyé. Héçe bútore 73án gór asé, 500 foijjonto Rohingya ókkol asé. Goto haftar mazé yó ítarare uçí zaibolla buliyaré ordar dil, híyar agottú yó. Acanokot goto háilla 1.25 baze ahéri thaim diyaré Mog bagir dhai uggúa aiyaré ordar diyé de 1.25 bazer bútore niyoli zaibolla. Ar manúic ín hoçé zaibou, hoçé nozaibou, yíano hoi nofaré. Sukáhane zikká deké íkka zogói héng hoi ordar diyé, fúañti fúañti dóñk diyé de, zodi ar motto aiyé de óile, farar mazé manúic deké de óile, íba zibá óibo goi durar mazé guli maribó héng hoiyó hókum diyé de yían elakar reportottú zana giyé. Fúañti aró Rohingya bái boináin hítarar report mutabek honó mikká zaibolla zaga yó nái, egana gucthí yó nái, ar ki goríbou yiáno hoi nofaré. Yíanolla bóliyaré manúic beggún Bangladecór uzu híjorot gorí aái zaibolla endilla toiyari gorédde yiáno zana giyé. Héndilla ehóno ódode Mongdu Busidongottú e zalem terrorist Mog bagiye kessú Rohingya ókkol basi asé dé, hítararé Bangladecót ya oinno decót oinno mikká zaibolla bóliyaré furafuri thiañ loiyaré intizam gorí der. Ehóno Mog bagiye kessú Rohingya ókkoloré Mongdu thaunot, thaunor atarafor mazé golai der hoiyaré duniyair mazé hóbor battiri ókkol der. Iínor uore Rohingyar kessú lidar ektivist ókkole yó ódode Mog bagir himayotor mazé intarviu ókkol aró dhoilla bodhoilla endilla fóñcom ókkol gorér. Ehón foijjonto Rohingyalla ham gorér hoi midiyar mazé jútha misá hotá ókkol hoóat asé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, zalem terrorist Mog bagiye Arkanot gorédde híin baade ehón Cán estetor mazé yó Cán koumoré becá-becí zulúm ókkol ar gireftari ókkol, dhoilla bodhoilla endilla maiyafuain ókkoloré ottasar gorá óite becá-becí zulúm ókkol gorédde híyan Cán estetor nius ejensir hóbor mutabek. Mog bagiye ar Mog ókkole Cán estetor endilla Cán koumoré hás gorí nojuwan ókkoloré ar maiyafuain ókkoloré gireftar gorér ar dhoilla bodhoilla endilla zulúm ókkol gorédde héçe bútore insáni hókkor hélaf orzi endilla gorí gorér ziyán Polowa thaunot óite aró oinno oinno Cán estetor atarafor mazé hás gorí Mog bagiye dhoilla bodhoilla midiya ókkol estemal gorí héçe ehón aman cántilla bóliyaré Mog bagi ham gorér hoi báhana ókkol gorédde yiánoré yó hóborot leikké. Yárbaade aró e zalem Mog bagi adde Mog zatiye Arkanot ar Arkanor oinno oinno elaka ókkolor mazé yó hondilla gorí zai zulúm gorédde yián hás gorí Rohingyar lidar ektivist ókkolottú ehóno nozorot nuaiyér. Tará nize nizor koum ói baade yó ek zate arek zatoré hondilla gorí zulúm gorér, yárbaade Mog bagir zalemiyotoré duniyair muúntu aner. Mogor afsús, Rohingyar lidar ektivist ókkol ehón foijjonto sirif nizor monmanir uore tukobbor fohóror sáñte nizottú ziyán buzonot aiyér híyan ehóno gorát roiyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, Bormar zalem militari kaunsil hókumote 2025or mazé bút goríyaré militari kaunsil hókumot dubara aibólla endilla intizam goijjé dé héçe bútore hás gorí zalemor sordar Min Aung Hlaing arekbar 6 mac foijjonto bút goittí aibó, ehón foijjonto mukammal toiyari goríyaré kamiyab ói no fare, decor halot hóraf de hétolla, hétolla ehón muúmikká aró 6 mac foijjonto marshal law rakí dibou, motolob bút 6 mac baade óibo de héndilla midiya ókkolor mazé lekédde asé, zendilla aró muúmikká 6 mac marshal law barái diyé de híyanoré Min Aung Hlaing torfóttu diyé dé boyanoré Bormar midiya ókkolor leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 30 tarikor mazé Bangladecor rajdán Dhakar mazé Japanor noiya sofir ar Bangladecor nuwa hókumotor Doktor Muhammod Yunus loiyaré uggúa mulakat óiye. Mulakat íbar mazé hás gorí Bangladec adde Japanor dormiyanor mazé halot behétor óibolla ar nuwa tijarotor egrimen ókkol aró dhoilla bodhoilla solla mocwara ókkol goijjé. Fúañti fúañti muhajiri Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkolor wapes nizor wotonot Arkanot zai faribár hálotor uore óiti, ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore óiti hotábattára hoiyé ar dunú dece miliyaré Rohingyar mamalar uore yó muctaraka ham gorí zaibo de yiánoré hoiyé de yián hóborot leikké. Fúañti fúañti Bangladecor raza Doktor Muhammod Yunusor torfóttu yó Japane Rohingya ókkolore hámica modot gorí zadde ar Rohingyar mamalar mazé diyan di roiyé de yiánottú cúkuriya ada goijjé. Buzóiya fúnoiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.